2024年、日本の内閣府の調査によると、日本人の中国に対する友好感は 12.7% にまで下がり、過去最低となりました。一方で、親しみを感じないと答えた人は 86.7% に増え、これも過去最高を記録しました。その原因として考えられるのは何でしょう。自分からすると、中国の文化が日本の文化と相入れずですね、公共の場合でマナーに配慮を足りないことが挙げられます。空気を読めず、相手の気持ちを察するという文化は理解されていないのです。私自身も長年日本で生活してきて、日本文化に影響を受けたこと、もともと感受性が強いこともあって、最近では中国人や外国人の行動が日本の文化の観点から見ると失礼に映る場面があると感じるようになりました。ただし、彼ら自身はそれに気づいていない場合が多いです。このままの状態が続ければ、私自身や将来の子供たちも日本人と同じように外国人や異文化の人々に対して排他的な考えを持つようになるかもしれません。しかし、私がここで伝えたいのはより深い考えです。日本の社会制度には表面的に見える部分では確かに中国より進んでいる点が多くあります。ですが、日本人の文化の本質は中国とさほど変わらないと思います。表面的な体制を重視し、本音を明かさず、仲間内で結束し、利益を共有し、自我が弱く、権力や表面的な強者を崇拝し、着物の権利や可能性を軽視する傾向があります。異文化を受け入れられない社会は、やがて異文化の人々を排除し、その排除は差別とつながります。それは外国人に対してだけではなく、日本人の中でも空気を読まないや和を乱すとみなされる人々にも向けられるのです。根据2024年日本内阁府的调查，日本人对中国的友好感下降到了12.7%，创下了历史新低。另一方面，回答没有亲切感的人增加到了86.7%，这同样创下了历史新高。造成这一现象的原因是什么呢？值得我们思考。我认为，造成这一现象的原因之一，可能就是在于中国文化和日本文化的不相容，以及比如说在公共场合缺乏礼仪意识，指的是中国人；还有比如说不理解读空气、察言观色、体察他人情绪等这种文化。我本人的话，在日本生活了多年，也受日本文化的影响，加上本身敏感度还是比较强的，最近也是越来越常常的感受到，从日本文化的角度来看，中国人或者是其他外国人一些行为显得失礼，只是他们往往自己没有意识到这一点。如果这种状态持续下去，我本人以及未来的我的孩子们也可能会像日本人一样，对外国人或者异文化持有排斥的想法。但是我在这里更想表达的是一种更深层次的分析。日本的制度呢，在表面层面上确实有许多比中国先进的地方，然而我认为日本人的文化本质和中国人其实并无太大不同。他们同样重视表面形式，不愿吐露真话，在小圈子里内形成团结，利益共享，自我的意识薄弱，崇尚权力和表面的强者，集体主义，轻视弱者的权利，
以及弱者的，以及所谓弱者的潜力和可能性。一个无法接纳异文化的社会，最终会将异文化的人排除在外，而这种排除会走向歧视。这不仅是针对外国人，也会波及到那些在日本当中被认为不识趣或者是破坏和谐的人。OK， 次は英語です。According to 2024 survey by Japan's Cabinet Office, the level of Japanese people's goodwill towards China has dropped to 12.7%, marking a historical low. Meanwhile, the percentage of the people who answered that they do not feel close to China has risen to 86.7%, also a record high. One possible reason for this is that Chinese culture and Japanese culture are incompatible, and there is a lack of consideration for manners in public settings. The culture of reading the air, and censoring others' feelings is not well understood. Having lived in Japan for many years myself, and being influenced by Japanese culture as well as naturally having a sensitive disposition, I have recently begun to feel that the behavior of Chinese or other foreigners sometimes appears rude from the perspective of Japanese cultural norms. However, many of them themselves do not realize this. In this situation continues, I or my future children may also come to think like Japanese people do, holding exclusionary views toward foreigners or those of different cultures. However, what I want to carry here is deeper analysis. Japan's social system certainly have many aspects that appear more advanced than China on the surface. However, I believe the cultural essence of Japanese people is not so different from that of Chinese. They tend to emphasize appearances, conceal their true feelings, from tight-knit groups to share benefits, have weak individual egos, worship power and substantial strong figures, and discredit the rights and the potential of the weak. A society that cannot accept different cultures will eventually exclude people from those cultures, and such exclusion leads to discrimination. The discrimination is not only detected toward foreigners, but also toward people in Japan who are seen as not reading the air or disrupting harmony. Because of this, there is much discrimination in Japanese society. The suicide rates are high. Japanese society has recognized this problem, but the essence of discrimination and the soil that breeds it have not changed, and even a small spark could ignite it into a larger issue again. How do you think so?